tin piano la si hala kaswa kating bai ating sai ai ne kago kawe ahwat ket sitong yati ma ni yati maso apirta no yati maso ajo ni pet totang de aprang si nanglitum media bitung atum todapen nonan kita nangkire bunteng apot aprang si nilitum Teron Chingrum tiripi meyahin pen nanglitum phan kurwang thunang padirlo pini ladak nilitum Teron Chingrum tiripi amaya hin pen party patir piponsi surupothar Teron Chingrum hawaramaya aparman pini nilitum labangso mai sengpon lo lasi labangso meilo meipu lapen kongchun bang pendang lok klembang pu tumpaning wai pon lo rat sekroi pet pen lasi nanglitum herangke athengnu pini ladak non hedjong surupothar Teron Chingrum hawaramaya aparman kesengpon meipu lapen kongchun bang amen nilihin pen nanglitum thengnu than pachini gangtung lake laloje meipu sonjit teron lapen kongchun bang mate general secretary George Teron alang litum bahani phan rat sekroi pet pen si pini labang sodak surupothar Teron Chingrum hawarmai aparman alang litum han ingbai pondo non aprang si nilinang litum phan klardak pen pachini kangtung lalo je chu kedam tang ningkan suri hinira ingkoira pli September achiklo dak September achiklo difu press club long nilitum mei padulo hula so amei long karbing long det kali angtan ke doa teron atum phan chingrum pen nilitum isibet ke do pen nilitum kachini thekji mate kurjonang bong chichini thekji phan si nilitum hula sudhu akemang padusi hula dak nilitum rat ami pi ason judak difu club long dolo la det pen difu club long do det pen angko December chukedam tang 2004 aningkan December chiklo wolong komaji long hula dak nilitum tiripi mai arpu chepek lo lapen la arpu chepek det pen angko nilitum nijangkar benglong dongkamukam irrigation ai bilong nilitum hudak first executive ing nido la si hula so first executive kangni along labangso amelong nitum isi cheparai lo je ingkoirat frog hawarmai mate Teron Chingrum hawarmai sengnang jipu hula dak cheparai pen atengsi pini ladak sitame nilitum surupothar Teron Chingrum hawarmai aphan pini sengpon lasi non nilitum pini pen keseng tang hawar ingkoirat frog angbong pen pini ke hawar kri si sengpon tanglo aprang si ke nilitum nokhum throk matela nilitum kurjonang bong kaching hon thekji aphan mate manpeng kachipi thekji phan la so thirpi en ponsi nilitum la Teron Chingrum tiripi maita senglo athe nilitum teron det kali ilitum karbikur photum ke kedo chihi jam nangli jungjung nanglitum methang apurial phan sitame nanglitum chichini ne topic la so athirpi nc nilitum Teron Chingrum amai tiripi sitame nilitum senglo la pen nilitum la teron nong hu frog sitame kisung ke boy adhu nilitum kurjonang bo kosona bidi pen kacherap si kisung pen nilitum chingrai thejima la so athipilo eson ke la pen eson pen bangke nangli non akai adhu ke hikhabida bu sitame
nilitum kurjonang bong sitame kurjonang bong dadelo nang ilitum teron kurphong bong sitame ilitum kisung ke boy adu sitame nangli lo theko sitame tangka maha kadure joini nang litum akang tu yang dang lo chali dun thekedet la sona bang pu bang pidu la det ali lo lapen nangli kesu ke une sitame lo nangli tangka kadure pen joini pena an ilitum karbi kurphong tum aprandam hai pen nilitum mathasi patir pi pon si nilitum teron chingrum tiripi mai ta senglo lasi khula sodhu laso teron chingrum mai tiripi sengnang ku ka prang si bangke nilitum long bidisar lo ake hai rup sing teron mla alangli sitame nilitum nokum throk kurjonang bom chingrum pen kisung adhu osonsi bidisuri chipi pen kisung cepadok hekima laso athirpi ensi nilitum teron chingrum tiripi mai ta nang senglo lapen teron chingrum tiripi my first executive amai kepado ateng bensi pini sitame ladak nilitum suru pothar teron chingrum hawar mai apharman sitame nilitum mei sengpon nilitum teron chingrum tiripi mai ahin penke karbeng longrat phankela loje ilitum karbikur potum ke jongsi non nilitum la nokum throk teron chingrum ason jongsi seng pote nanglitum sitame cheseng rep sikemi athe labangke jongsi ilitum jongsi cheseng rep lopote kisung ke boy dhu sitame ilitum kacherab je phanjoi pik lapen kisung pen kachepa jogi phanjoi